ICB an zohtu le ngaitu nan zaten nan kut in tlaih ṭhan hna. 2023 February ni 23 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. A hmaisabik ah kan chim dingmi cu Kayin ramkulh chungah hin sac nih vanlei in kahdohnak bawi 300 leng a tuah i khuami minung 100 deng nih hliamhma an tuar pinah an nunnak zong a liam timi kong a si lai. Sac nih hramhram an uknak a lak hnu ni 750 leng a hnu ah hin KNU hmunhma chungah hin voi 300 leng sac ralkap nih kahdohnak a tuah i khuami minung 100 deng nih an nunnak a liam pinah aa hliammi an um tiah KNU nih a thanh theih a si. KNU Kawtule nih a huapmi peng pasarih chungah hin Khuami hna umnak cu hmuitinh in voi 300 le voi sarih a kah i cu a kahnak ahcun minung tampi nih hliam an tuar. Cu pinah a nunnak zong an liam hna tiah KNU nih a chim. Hi bom a kahmi chungah hin kaphnih kar kahdohnak i SAC ralkap nih amah ralkap lei bawmhnak ding caah vanlawng a kahmi pawl telh a si rih lo kong zong theih a si. Khuami sualnak a ngei lomi khuami hna cu SAC ralkap nih vanlei in kahdohnak a tuah ruangah hin khuami minung 36 nih an nunnak an liam i minung 57 hi hliam an tuar tiah theih a si. Cu pinah inn minung umnak inn cu 258 leng aa rawk tiah theih a si fawn. Cu a kahmi chungah cun sianginn hi 12 ai tel, sainn paruk, khuami nih ngeihmi inn 36, cu pinah Khrihfa biaknak inn pariat, phungki sianginn pali le phungki nu pawl an umnak sianginn pakhat tiin aa ruah kong zong an langhtermi a hmuh a si. KU hmunhma chungah hin vanlei in kahdohnak a tuah ruangah khuami hna umnak cu tampi aa rawk. Cu pinah vawlei lei ralkap a thlahmi hna zong nih hin kahdohnak um lo caan zongah hin an duh paoh in hriamnam an kah ruangah a thimi le aa hliammi zong hi a caancaan ah an um tawn tiah KU nih cun a langhtermi a hmuh a si. February ni 18 lio zongah khan zan ah KNU hmunhma chung Mu peng i khua pakhat Tungdaw khua i hmunhma a khuarmi Khamaya 599 nih Cwindo khua lei ah 102 mm in hriamngan a kah. Hi a kah ah hin kahdohnak zong a um lo tiah theih a si. Cu a kahmi ruangah cun inn pakhat i chungkhar hna rawn ei lio ah hin nu pakhat tal in a fale pahnih hna zong hliam an tuar. An nu cu kaa a raw einak hmun ahcun a nunnak a liam tiah theih a si. A fale lakah kum 12 a simi nu pakhat cu a ke ah a khen i kum 5 a simi ngakchia pakhat cu a ke kehlei ah a khen ve theih a si. A ke khattelei zongah hin hliamhma a tuar fawn zong Khenyu nih cun an langhtermi a hmuh a si fawn. Mah cu hnu ahcun hliam a tuarmi ngakchia pahnih hna cu Phu timi sii-inn ah an kalpi hna i mah ngakchia pahnih cu siithlopnak ding le eidinnak ding kongah har an ton kong theih a si. Atu ka chim dingmi cu China ram nih hrocernak ruangah hin American he kan i pehtlaihnak hi a fek chinchin la tiah Taiwan President Tsai Ing-wen nih a chimmi kong si lai. Taiwan President nih China hrocernak ruangah hin American he kan i pehtlaihnak hi a fek chinchin lai i a ṭhawng chinchin lai tiah a chim theih a si. Cu pinah a dang ram a simi democracy ukphung a kalmi hna hi zong i fonh in rian kan ṭuanṭi lai tiah Taiwan President Tsai Ing-wen nih cun American Parliament hna sinah a chim theih a si. America nih cun Taiwan ah hin ralkap lei sakhan pakhat hmanh a ngei lo nain Taiwan he rianṭuanṭi ding ah hin an i pehtlaihnak a ṭhat kong hmuh a si. Taiwan le American an i pehtlaihnak hi a ṭhawng chinchin pinah ralkap ukphung a karh lonak ding ah le nikhua caan kokek thil sining ṭuanṭi ding ah American le ramdang hna he zong pehtlai in rian kan ṭuan la tiah Taiwan President nih cun a chim theih a si fawn. China ram he pehtlai in venhimnak lei rian ngeitu Michael Chess nih kan hnu zarh ah khan Taiwan ram zong a va tlawn ve theih a si. Venhimnak le chawlehnak kong ah hin American he pehtlaihnak cu kan fehter chin hna tiah Taiwan President nih cun a chim. American i Parliament pakhat a simi Nancy Pelosi zong kan hnu kum ah khan Taiwan ram a rak phah i cu a rak phak ahcun Taiwan tikulh pawngah ralkap training cawnṭinak zong an rak neih theih a si. Taiwan nih cun China nih a duhnak ukphung kha zul loin Taiwan rammi hna nih an duhmi le an biakhiahnak kha ka zulh la tiah a chim theih a si. Atu ka chim dingmi cu Shwebu peng ah inn a khang cuahmahmi SAC ralkap phu. phu hna cu CDF phu fonh pakua nih an va doh hna i SAC ralkap minung 25 an thi timi kong a si lai. Sagaing ramṭhen i a ummi Shwebu peng Pauchai khua ah SAC ralkap hna nih mei an duah i inn an khangh cuahmah lio ah PDF phu fonh hna nih an va doh hna kong LPDF nih an thanh theih a si. Hi an doh hna lio ah hin SAC ralkap minung 25 an thi i minung 18 hrawng nih hliam an tuar fawn theih a si. An doh hna caan hi February ni 21 ah khan a si i thazaang 74 hrawng a simi SAC ralkap hna cu Pauchaih khua i an luh lio ah hin mei an khangh, inn an hrawh. Cu lio ah cun PDF ralkap nih luhhnawh in mine bomb pakul hrawng an puahhnawh hna. Cu pinah Siktim M Hrengan zong in an kah thluahmah hna. Cu hnu ahcun cunglei drone zong in bomb an thlak hnawh hna i minung 25 an thi, minung 18 an hliam tiah LPDF nih an thanh theih a si. I tuk lio i a thimi SAC ralkap hna cu an ruak kha an lak hna i Pauchaih khua i khuami hna inn ah an pumh hna. Cu hnu ahcun mei an khangh i an ruak an khangh dih hna tiah theih a si. Cu pin ah hliam a tuarmi minung 18 hna cu an i khinh hna i Pauchaih khua pawng i ummi Titi Daw timi Pyusawṭhi khua ah khan an lut. Cu an luh tikah cun ralkap thazaang hi minung 40 kua hrawng lawng a si cang tiah theih a si. PDF rianngeitu pakhat nih a chim dan cun mah ralkap pawl hi February ni 12 le ni 13 ah khan rallam sir hi an ot mi an si. Mah an ot thawk hin lampi ah kahdoh an tong lengmang. Cun atu i February ni 21 ah an cawlcangh lio ah hin PDF phufonh in kah hna hi a si. Hi in kah hna lio ah hin Pohcheih khua i a ummi khuami hna inn cu an khangh cuahmah lio ah luhhnawh in kan va doh hna i SAC ralkap tampi an thi. Cu pinah minung 18 nih na hliam theih a si fawn tiah ringngeitu nih a chim theih a si. Hi kahdohnak ah hin PDF phufonh hna cu phu kua hrawng an si kong an thawkthanhnak ahcun hmuh a si fawn. Atu ka chim dingmi cu ralhrang nih hriamngan an kah ruangah Ingdaw le Khin U peng ah khuami minung paruk an hliam timi kong a si lai. Sagaing ramṭhen Ingdaw peng ah a ummi khua hna ahcun SAC ralkap nih hriamngan an kah ruangah hin khuami minung pali an hliam tiah Ingdaw Revolution IR nih an chim theih a si. Hi thil a can caan hi 2023 February ni 21 zing suimilam 11 hrawng ah khan a si i Indo peng i a ummi SAC ralkap sakhan pakhat in hriamngan an kah caah Muyu khua le Caw khua ah a tla tiah theih a si. Cu an kahmi hriamngan ruangah Caw khua i a ummi kum 70 le kum 8 a simi tarnu pakhat, kum 24 le kum 30 a simi minung pahnih pa, cun Muyu khua in kum 40 a simi nu pakhat cu a ke, a keng, a lu le a hawng ah hliamhma a tuar tiah theih a si. Muyu khua ah hin inn khat aa rawk i Caw khua ah hin inn thum aa rawk tiah an thanh theih a si fawn. Cu pinah 2023 February ni 21 zan suimilam 8 hrawng ah hin Khin U peng i a ummi khua pakhat Ingpat khua ah SAC ralkap le Pyusawṭhi hna nih 60 mm hriamngan cu an kah i kum 60 a simi tarnu pakhat le kum 30 a simi pa pakhat cu kuan nih a khin hna tiah Khin U Special Force Organization KSO nih an thanh theih a si. Ingdaw le Khin U peng i ummi khua hna ah hin SAC ralkap nih hriamngan an kah ruangah 2023 February ni 21 ah hin khuami paruk nih hliam an tuar i inn pali cu a hrawh hna tiah theih a si. Atu ka chim dingmi cu Brazil ram ah ruah fak tuk in a sur ruangah mincim a tam i minung a thimi zong an um, a tlaumi zong an tam timi kong a si lai. Brazil ram i thlanglei a simi ah February thla zarh thumnak hrawng ah khan ruah fak tuk in a sur ruangah hin leicim a tam i cu ahcun minung an thih pinah inn pawl zong aa rawk, minung a tlaumi zong an tam tiah theih a si. Atu tiangah hin minung a tlaumi hi minung 40 leng a si cang tiah an theih. A thimi an tamnak hmun hi tlangkap i ummi le rili kam ummi hna hi an si deuh tiah theih a si. Vawlei cimhmi ah aa telmi inn pawl chungah hin minung ai tapmi zong an um la tiah an zumh i atu zong an kawl cuahmah hna lio a si kong theih a si fawn. Minung hi 800 leng inn le lo ngei lo in an um cang i minung 2000 leng cu an inn ah um, um awk ṭha loin ṭihnun dirhmun a si caah a himnak ah an zaam hna tiah theih a si. Atu bantukin ruah a sur caan hi caan rau lo te a sur natein a ruah fah tuk caah hin ti a ngan i leicim hi a tam. Mah ruangah cun atu bantuk in rawhralnak a chuah hi a si tiah an chim zong theih a si fawn. Kan thawng chimnak a zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm. Kan Facebook page like le share nak in thazaang pe ve teh.